Ko'alia kona-ba polítikas ba abitasaun adekuadu ba joven sira, ko'alia mós kona-ba polítika ba empregu foin-sa'e sira. Ita ko'alia kona-ba partisipasaun efetivu. Hodi nune'e joven sira partisipa la'ós de'it atu akompaña, konsume de'it informasaun ba polítikas sira ne'ebé maka governante sira prodús ona. Maibé partisipa mós iha formulasaun no elaborasaun de polítikas públikas. Iha avaliasaun no implementasaun. Tanba ne'e, ami juventude nia lian konvida foin-sa'e sira hotu hadeer hamutuk ho ami, hadeer hamutuk ho grupu sira seluk ne'ebé maka atu hafanu nafatin joven sira seluk. Ami mak ne'e de'it ona, muito obrigado. Sehingga dalam era ita espera katak orsida bele fahe ne'e, i bele fahe ninia parte ho ita. Entaun, dala ida tan hatene katak sebenarnya ohin loron ne'e hanesan parte de selebrasaun Loron Konsulta Populár nian, ne'ebé akontese tinan di'ak liubá, i atu mós fó-hatene mai ita katak luta ne'ebé halo ona husi ita-nia erói sira la hotu lebe iha ne'e. Luta ne'e tenke kontinua, ita hotu responsabilidade atu sustenta ita-nia independénsia, ita-nia atu ita-nia nasaun. Entaun, hodi ne'e maka ita mós ne'e, aprende ita fali ita-nia istória, hodi sai hanesan instrumentu ba ita, hodi hadi'a liután ita-nia an, no lori ita-nia rai Timor ida-ne'e ba oin. I ita ne'e iha, hanesan ohin ha'u dehan ona oradores na'in-tolu. Sei oradores dahuluk nian, oradór dahuluk nian, ohin la'ós ona fó ba ita, ita sempre haree, ita labele hasees istória polítika Timor-Leste nian, i kontribui ba iha vida polítika, hahú kedas 75 até agora, i nia mós inklina ativu tebetebes iha harii Estadu ida-ne'e. I mai ita-nia basa liman maka'as ba Señór Roque Rodrigues, i depois ita-nia oradór segundu maka feto ne'ebé ha'u hanoin mós la'ós ona ita hotu familiár ne'ebé ita haree sempre sai ema ne'ebé inspira ita, i sai feto ne'ebé sempre liu, inspira malu feto sira, joven sira, i ativista ida ne'ebé mós sempre halo advokasia maka'as ba direitus umanus, liuliu direitu feto nian. I la'ós de'it ne'e, nia mós uluk nia mós halo servisu maka'as iha área diplomasia nian, inklui sai hanesan eis reprezentante permanente Timor-Leste nian iha Nasoins Unidas, mai ita-nia basa liman maka'as ba Señór Orlando Silva. I ita-nia oradór tuirmai, hanesan masi sira iha fatin, maibé ita iha polítiku, ekonomista, jerasaun foun, maibé maka karik koñesidu tebetebes iha Timor-Leste, i ema barak mós look up ba nia, i nia ema ida ne'ebé ke expert tebetebes iha nia área, i antes ne'e mós hala'o knaar hanesan prezidente Konsellu Ministru iha oitavu governu, i nia mós hanesan jerasaun foun ne'ebé inspira tebetebes timoroan sira atu servisu hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, maka Señór Fidelis Magalhães. Basa liman ba nia, maski nia seidauk to'o iha fatin. Entaun, di'ak, ita-nia sesaun, ita-nia sekuénsia ba ohin loron nian, dahuluk ita sei, ita-nia oradór, maski ohin ha'u halo aprezentasaun Señór Roque ba uluk, maibé orsida aprezentasaun matéria, Señora Helena Pires maka sei aprezenta uluk, i kada oradór sira sei iha 15 minutus ba sira-nia aprezentasaun, no ita-boot sira ita iha oras ida para halo diskusaun. Entaun, ha'u haree katak ema barak, orsida pergunta sei barak, ne'ebé se ita-boot sira iha hanoin dala ruma atu husu, atu halo ita-nia diskusaun ne'e engaging liután, prepara mai ita-boot sira-nia perguntas, i tau atensaun bainhira ita-nia oradór sira halo aprezentasaun. Ho ne'e, la presiza dada tempu, ha'u fó kedas tempu ba ita-nia oradór primeiru nian, atu halo aprezentasaun Mai ita ho tópiku luta ba kontestu pós-independénsia no perspetiva foun ba empoderamentu juventude. Ita-nia baibain maka'as dala ida tan ba señora Milena Teves. Obrigada barak no boa tarde ba ita hotu. Uluk nanain ha'u-nia respeitu tomak ba juventude nia lian, nu'udar organizadór ba eventu ida-ne'e. Obrigadu ba oportunidade atu bele mós mai hasoru malu ho joven sira. Ha'u-nia respeitu ba señora moderadora, ba señór Roque. Ha'u hakarak fó mós ha'u-nia respeitu i rekoñese ema ida ne'ebé tuur iha audiénsia, tanba ha'u hein katak orsida, bainhira ita ko'alia kona-ba saida mak joven sira halo iha pasadu, nu'udar ezemplu di'ak ba ita kaer metin hanesan señora moderadora dehan, ba ita-nia atividades ohin loron no mós ba futuru, ha'u hakarak rekoñese mós señór Vítor Tavares. Sin, sin, por favór. Ha'u hakarak rekoñese señór Vítor, tanba kontan ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba saida mak akontese iha pasadu, espesialmente kontribuisaun krusiál tebes ne'ebé joven sira iha ba prosesu ukun rasik an nian, ho saida mak lori ita atu to'o iha ne'e ohin loron. Kona-ba tópiku ne'ebé fó ba ha'u, luta iha kontestu pós-independénsia, paradigma no perspetiva foun ba empoderamentu juvenil. Ha'u hakarak hahú uluk ko'alia uitoan kona-ba ita mai husi ne'ebé. Ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba tempu rezisténsia, depois mak ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba kontestu ohin loron nian, i husu hanesan señora moderadora dehan, ita prepara imi perguntas, karik imi opiniaun la hanesan, bele hanesan, hakarak rona mós imi kontribuisaun. Portantu, iha tempu rezisténsia, karik importante atu dehan ba dala uluk, katak durante iha ne'ebá ita iha objetivu ida de'it. Luta hotu-hotu ne'ebé ita halo, luta kontra inimigu ida ne'ebé komún, atu hetan autodeterminasaun no ukun rasik an. Hanesan hanoin hotu-hotu hatene, durante tempu ne'ebá ita iha organizasaun oioin ne'ebé partisipa iha luta, iha Timor rasik, husi ita-nia perspetiva rasik, ita iha Frente Armada, hanesan ita hotu hatene, Frente Klandestina, no mós Frente Diplomátika. I ha'u hanoin ita labele haluha mós papél igreja nian. Ne'e maka, em termos de organizasaun tolu, jovens partisipa iha frente hotu-hotu, sira fó sira-nia kontribuisaun ba objetivu ne'ebé hotu-hotu iha. I husi ida-ne'e mak ita to'o ohin loron. Ha'u hanoin importante ba ita hanoin ida-ne'e. Além de ida-ne'e, naturalmente, ita labele haluha mós papél grupus solidariedade internasionál. No mós grupus solidariedade iha Indonézia rasik. Husi parte joven nian, ha'u hakarak subliña katak kontribuisaun husi joven krusiál tebes. Barak, hanesan hanoin hotu hatene, através de Frente Klandestina. Estratéjia no kontribuisaun husi joven sira, ha'u hanoin katak, hanesan ha'u dehan, parte krusiál ida ba lori ita atu ohin loron. I ida-ne'e akontese oinsá? Tanba entrega, ou entrega kompletu ne'ebé joven sira fó ba ita-nia luta rasik. Manifestasoens ne'ebé ita hotu hatene katak akontese iha Nordeste rasik, iha kontestu i situasaun ida ne'ebé susar, tanba ita iha okupasaun militár ida ne'ebé forte, okupasaun militár ida ne'ebé violentu tebes, mas joven sira iha tempu ne'ebá barani tebes atu hasoru ida-ne'e. Infelizmente, ita hatene istória masakre de Santa Cruz, dia 12 de novembro nian. Ita hatene katak ho jovens nia atin barani, protestu ne'ebé joven sira halo, no mós onra ne'ebé joven sira hakarak fó ba Sebastião Rangel, ne'ebé, deskulpa, Sebastião Gomes, ne'ebé mate, mak lori joven sira ba semitériu Santa Cruz, i ita-boot sira hatene saida mak akontese ne'ebá, ha'u hanoin ita-boot haree imajens ne'ebé mosu husi Santa Cruz rasik. Maibé ha'u hanoin katak aspetu importante tebes maka husi joven sira-nia inisiativa, ita konsege lori luta ne'e ba Indonézia. Ita lori luta ne'e ba Jakarta. Karik ha'u bele fó ezemplu balu, i depois hanesan ha'u hein katak bele rona mós husi maun Vitor. Ita konsege ativa solidariedade husi indonéziu sira rasik, husi grupus joven sira, husi setores sira seluk, husi Indonézia rasik, ba bele fó apoiu ba ita-nia luta ba ukun rasik an. Através de kontaktu ne'ebé halo ho movimentu pró-demokrasia iha Indonézia. Iha jovens balun ne'ebé korajozu tebetebes, iha uza mós estratéjia ida atu promove barak liu i foti konsiénsia barak liu ba ita-nia luta, i sira haksoit tama embaixada estranjeira oioin, ne'ebé fó hanoin, fó informasaun ba mundu kona-ba saida mak, bolu atensaun husi mundu ba saida mak akontese iha Timor-Leste. Karik ha'u bele dehan katak iha frente diplomátika, husi liur, jovens nia partisipasaun mós barak i maka'as. Maski la hanesan saida mak jovens sira halo iha rai-laran tanba situasaun la hanesan. Jovens sira iha rai-laran hasoru perigu, hasoru kilat, i jovens sira iha liur difikuldades oioin, la hanesan saida mak jovens sira enfrenta iha laran. Ne'e mak através de konferénsias, seminárius, testemuñas ne'ebé aprezenta iha Nasoins Unidas rasik, jovens sira iha liur mós konsege kontribui ba foti komprensaun di'ak liután kona-ba saida mak akontese iha Timor-Leste. Violasoens kontra direitus umanus, violasoens ba feto, saida de'it mak akontese iha laran, ita hetan mós lian husi jovens sira iha liur. Agora, husi tempu ukun rasik an, hanesan ita hotu hatene, ita iha paradigma foun, no mós perspetiva foun. Ita lakohi haluha saida mak lori ita mai loron. Tanba ita hakarak mós hamosu karik espíritu hanesan husi parte joven sira, saida mak ita haree iha luta ukun rasik an, ita hakarak joven sira bele uza ida-ne'e nu'udar inspirasaun atu bele mós fó kontribuisaun ba paradigma ho kontestu foun ne'e. Liuliu bainhira ita haree kona-ba konstrusaun nasaun, no mós konstrusaun Estadu nian. Joven nia partisipasaun ho kontribuisaun importante. Ba ha'u, investimentu, kuandu ita ko'alia kona-ba empoderamentu jovens iha kontestu daudaun ne'e, investimentu ne'ebé Estadu presiza halo ba jovens iha kontestu ida-ne'e, ba ha'u investimentu ne'e importante, tanba ita ko'alia kona-ba viabilidade Timor-Leste nian rasik. Ita hatene katak ita-nia populasaun, hanoin tuir sensus foin halo daudaun, se la sala, mais de 70, ou mais ou menos 70% ita-nia populasaun iha tinan 25 mai kraik. Ne'e mak ita-nia forsa, ita-nia esperansa tomak ba ita-nia Estadu, tenke mai husi ita-boot sira. Ne'e mak ita ko'alia kona-ba empoderamentu, ita ko'alia kona-ba investimentu. Ita labele koloka ida-ne'e nu'udar opsaun. Ita tenke halo ida-ne'e ba ita-nia Estadu Timor-Leste rasik nia viabilidade. Ida-ne'e signifika saida? Ohin maun husi Lia Juventude ko'alia kona-ba empregu dignu. Ko'alia kona-ba, ou ha'u akresenta, edukasaun ho kualidade. Ita presiza fó oportunidades tomak ba joven sira iha áreas oioin, mas karik ha'u bele subliña parte ekonomia nian. Apoiu ne'ebé ita presiza fó ba joven sira, ba sira-nia atividades ekonómikas rasik. Kestoens hanesan asesu ba kréditu, ita la ko'alia de'it kona-ba emprezas ne'ebé estabelesidu tiha ona, mas ita mós kona-ba posibilidade joven sira ne'ebé hakarak iha atividade ekonómika, atu bele iha kondisoens hotu-hotu ne'ebé bele permite joven sira atu kontribui mós ba ita-nia ekonomia. Horisehik, ha'u rona mensajen ida klaru tebes husi Vise-Ministru Finansas. Nia dehan katak rikeza Timor-Leste nian sei la kria husi setór públiku. Rikeza Timor-Leste nian sei kria husi setór privadu. I setór privadu ho rikeza ne'ebé bele kria, importante tebes ba kria mós oportunidade ba joven sira, fó empregu ba joven sira, tanba instituisaun Estadu mesak labele halo ida-ne'e. Ne'e mak investimentu ba joven iha área de partisipasaun ekonómika, ha'u hanoin importante loos. Ohin, maun husi Lia Juventude ko'alia mós kona-ba importánsia partisipasaun polítika joven nian. Ativista ida ba feto nia partisipasaun iha polítika. Ha'u hanoin katak se joven sira hanoin katak saida mak akontese daudaun. Oinsá mak ha'u bele dehan. Ukun ne'ebé akontese, la fó oportunidade sufisiente. Polítikas públikas la fó oportunidade sufisiente ba jovens. Entaun, ha'u hanoin importante ba jovens bele hetan partisipasaun iha polítika. Hanesan ne'e, imi-nia dehan mós bele konta. Ha'u haree jovens husi universidade protesta kona-ba asuntus ne'ebé importante loos ba ita-nia rain. Sira la konkorda ho buat balu ne'ebé akontese. Ne'e importante. Se ita haree ba ita-nia pasadu, ida-ne'e mós lori ita mai ohin loron. Partisipasaun joven sira iha luta ba ukun rasik an. Mas karik joven sira presiza estratéjia liu. Organiza imi-nia an politikamente, partisipa politikamente, iha tiha ona oportunidade balun. Iha konsellu de suku, por ezemplu, karik ita hatene katak fatin rua iha ne'ebá ne'e rezerva ba jovens. Mane ida, feto ida. Mas ita lakohi posibilidade ida-ne'e ne'e sai de'it kaixa oan ida ne'ebé ita tik, dehan katak, oh, ita kontente tanba joven iha ne'ebá tiha ona. Lae, ita hakarak saida mak ohin maun dehan. Ita hakarak joven sira bele iha lian iha polítika, atu bele kontribui ba polítikas públikas ne'ebé bele mai, ne'ebé bele hasoru saida maka joven sira presiza iha rai ida-ne'e. Imi hanoin katak sistema edukasaun seidauk to'o, partisipasaun joven sira ba ida-ne'e duni. Saida mak Estadu presiza halo, saida mak governu presiza halo, atu hadi'a ita-nia sistema edukasaun. Saida maka governu presiza halo, atu halo tan kriasaun empregu. Karik saida mak akontese daudaun, oportunidade ne'ebé ita-nia governu, ita-nia Estadu kria ba joven sira atu bá liur, karik ida-ne'e primeiru pasu. Tanba ita presiza buat ruma ne'ebé bele fó mós okupasaun ba joven sira ne'ebé tinan-tinan hotu eskola, i la iha buat ida atu halo. Ne'e maka nu'udar posibilidade ida. Joven sira-nia partisipasaun iha programas governu ba governu, ka husi aspetu sira seluk ne'ebé lori joven sira ba liur, karik buat di'ak ida. Mas labele ida-ne'e de'it. Ita hakarak katak ita-nia joven sira bele iha oportunidade tomak iha ita-nia estadu nia laran. Ne'e maka partisipasaun polítika importante tebetebes. Ita presiza joven sira iha polítika ba muda i molda polítikas públikas nian, maibé ita presiza mós joven sira iha polítika atu bele mós muda sistema polítika ne'ebé bele responde di'ak liu ba nesesidade ita-nia populasaun nian, inkluzivu joven sira. Ha'u hanoin ha'u iha de'it minutu 2, ne'e mak ha'u hakarak karik fó ezemplus balu ne'ebé ha'u hatene, ne'ebé joven sira fó sira-nia kontribuisaun maka'as tebetebes, i karik bele sai nu'udar inspirasaun ba joven sira seluk, em termos de saida mak joven sira bele halo, kuandu sira fó liman ba malu, dala barak la'ós tanba sira hetan tulun, mas tanba sira-nia kriatividade rasik. Primeiru, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ha'u hanoin katak importante atu rekoñese servisu hotu-hotu ne'ebé, deskulpa. Deskulpa, atu, ok. Ne'ebé ekipa juventude nia oportunidade sira-ne'e, la'ós tanba ha'u mai ko'alia, ha'u hanoin katak sei oportunidade atu rona mós oradores sira seluk, importante tebetebes ba jovens. La'ós de'it atu rona, maibé fó mós imi-nia opiniaun. Troka impresaun ba malu. Ne'e maka primeiru hakarak uza, deskulpa, uza nu'udar ezemplu servisu juventude nia lian rasik. Segundu, ha'u la hatene se maluk sira hatene, karik iha reprezentante balun ne'e. Iha ezemplu ida ne'ebé ba ha'u ezemplu di'ak tebetebes saida maka joven sira bele halo. Fundasaun Mahon ba Dezenvolvimentu Foin-Sa'e. Ne'e organizasaun ida ne'ebé harii kompletamente husi jovens. Sira ida-idak, ho sira servisu rasik, sira kontribui sira-nia osan ba estabelese fundasaun. Atu estabelese fundasaun la'ós buat ida ne'ebé fasil. Ita presiza iha osan balun. Mas sira konsege halo duni ida-ne'e. Além de sira estabelese Fundasaun Mahon ba Dezenvolvimentu Foin-Sa'e, sira estabelese mós eskola infantíl fini ba Timor. Ne'e eskola juvenil ida. Ha'u bá vizita i ha'u hanoin katak se maluk sira iha posibilidade, ha'u enkoraja ba atu bá vizita iha Ailok laran. Ne'ebé hatudu saida mak joven sira halo kuandu sira iha objetivu ida, sira iha vontade ho korajen tomak. Iha mós joven sira ne'ebé servisu ba NGO ida naran Frontline. Maske NGO ida-ne'e NGO japonés ida, mas sira hotu ne'ebé servisu iha ne'ebá maioria joven. Servisu saida mak sira halo? Importante loos, iha área Ermera, sira fokus ba kampaña ba saúde materno-infantíl, atu foti konsiénsia komunidade nian, oinsá mak ita bele prevene taxa ne'ebé aas tebes kona-ba mortalidade inan ho oan. Organizasaun ne'e pratikamente tomak joven sira-nia liman. Karik ikus liu, ha'u-nia ezemplu favoritu, tanba ha'u mós foin mak komesa deskobre. Iha grupu jovens ne'ebé ha'u hetan informasaun, sira konsege hasai kursu kona-ba turizmu, i sira promove turizmu Timor-Leste nian. Ha'u iha ne'e tinan 20 resin, karik doutór Roque mós seidauk hatene. Ha'u foin mak komesa deskobre tuir matan ho perspetiva joven sira. furak tomak ne'ebé ita iha ita-nia rai laran. Ita la presiza bá Bali, ita la presiza bá rai seluk. Se ita hakarak hatene beleza loloos rai ita-nian, ita haree de'it iha Timor nia laran. Ne'e mak ba ha'u, eventu ne'ebé joven sira halo importante. Ikusliu, deskulpa, ha'u ultrapasa tempu. Mas ikusliu, ha'u hakarak dehan hanesan ne'e. Bainhira ha'u ko'alia kona-ba novu paradigma, ha'u hanoin kona-ba saida mak ita presiza halo atu haforsa jovens nia pozisaun. I ezemplus di'ak ne'ebé ohin ha'u temi maka sempre iha ha'u-nia fuan laran. Tanba ha'u haree ho matan, ha'u hatene esforsu tomak ne'ebé joven sira halo. I ha'u fiar katak ita ida-idak mós bele halo kontribuisaun ida-ne'e. Iha paradigma foun ne'ebé ita ko'alia ba konstrusaun ita-nia nasaun, ita-nia Estadu nian. Maibé ha'u hatene katak iha mós aspetu ida seluk. Bainhira ha'u ko'alia ho kolega balun kona-ba tópiku ida-ne'e, sira-nia imajen kona-ba jovens, i ha'u-nia imajen sala. Jovens ho violénsia, jovens ho grupu artes marsiais. Ne'e mak ha'u hein katak iha ita-nia reflesaun ohin lokraik, ita bele define loloos saida maka jovens hakarak ohin loron. Saida mak kontribuisaun ne'ebé joven sira hakarak fó ba ita-nia rai doben. Ha'u hanoin ha'u pasa fila fali ba señora moderadora i obrigadu barak ba ita-nia atensaun. Obrigadu barak, obrigadu barak ba señora Milena da Luz Bacana. Obrigadu barak ba aprezentasaun, ne'ebé maka durante todo esse aprezentasaun ne'ebé karik ho perspetiva oioin mós ba joven sira, liuliu joven jerasaun ohin loron nian. I karik bele katak ita ohin subliña importánsia husi investimentu ba juventude, liuliu iha investimentu em termos de edukasaun, kualidade, atividades ekonómikas sira atu sira bele hetan servisu, i nune'e mós partisipasaun iha vida polítika nian, atu nune'e sira bele halo mudansa iha polítikas públikas, no sistema polítika sira hodi bele benefisia ema hotu iha Timor laran tomak. I nune'e mós impaktu ne'e globalmente, la'ós de'it Timor. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e aprezentasaun ne'ebé di'ak, karik ita-boot sira iha pergunta ba señora Milena, bele hakerek hela, orsida ita sei iha sesaun Q&A, mak ita-boot sira bele husu. I antes ita bá iha ita-nia oradór segundu, ha'u hakarak fó-hatene kedas katak ita-nia oradór, orsida ita bá sesaun pergunta, husu no hatán dahuluk, oradór ida sei hetan pergunta rua de'it, depois sira hatán tiha, maka ita fó fila fali, husu fila fali para labele barak liu, depois orsida ita la konsege hatán hotu. Entaun, di'ak, depois de rona tiha aprezentasaun kona-ba luta pós-independénsia, depois paradigma foun ba joven sira, empoderamentu juvenil, ha'u hanoin importante mós atu ita aprende kona-ba luta husi ita-nia istória, i liga ho luta ne'ebé ita halo ita-nia istória, mai iha luta ne'ebé ita hanesan joven, ita hanesan timoroan tenke kontinua halo. Ha'u hanoin, lalika dada tempu, ha'u fó kedas tempu ba ita-nia oradór segundu, señór Roque Rodrigues, hodi lori ita-boot nia tópiku. Então, mais uma vez, boa tarde. Eu não sei se o sistema de som vai falhar. Não sei. Mas se o sistema de som falhar, eu vou falar sem microfone. É melhor do que estar a fazer muito barulho. Então, eu quero, em primeiro lugar, agradecer ao comité organizador desta iniciativa. É uma ótima iniciativa. Nós precisamos de conhecer a nossa história para aprender a amar a nossa pátria, aprender a amar o nosso país. Conhecer o passado, viver o presente para construir o futuro. Eu costumo dizer que ninguém tem capacidade para prever o futuro. Qual é a cor do futuro, nós não sabemos. Mas temos o dever, mais do que a capacidade, temos o dever de construir o futuro. Para construir o futuro, nós precisamos de ter fé, de acreditar que nós somos capazes. Então, construir o futuro tem duas coisas. Por um lado, crença, convicção, confiança, certeza. Por outro lado, conhecimento e capacidade. Então, o futuro depende do coração, da cabeça e das mãos. Mãos para fazer, coração para sentir e cabeça para pensar. Não é? Três coisas. Quando a gente pensa muito, pode ficar presa do pensamento. Então, o desafio é saber casar coração, cabeça e mãos. Este é um grande desafio. Para sermos equilibrados. Então, na nossa luta, nós temos muitas trindades. Eu uma vez estava a falar com jovens e eles diziam que a Santíssima Trindade nos tinha salvo. Eu fui educado na religião católica e eu sabia que a Santíssima Trindade quer dizer Pai, Filho e Espírito Santo. Agora, o que eu não sabia é que esta Santíssima Trindade tinha salvo Timor. O jovem que falou assim disse: "Olha, tio, Santíssima Trindade são as três frentes. A frente armada, a frente clandestina e a frente externa." Eu disse: "Ok, está correto. Mas há uma coisa importante. Uma parte importante da nossa luta foi a nossa identidade. E a nossa identidade está ligada a duas coisas que vieram de fora. Duas coisas. Uma, a religião católica. Daí o papel da Igreja. Segundo, a língua portuguesa. A língua portuguesa separou-nos daquilo que é hoje a Indonésia. A língua portuguesa era um elemento estranho. De elemento estranho se entranhou. Estranho se fez entranho. Ficou dentro de nós. Faz parte da nossa alma. Faz parte da nossa identidade. Então, este mês de agosto, eu vou pedir à mana Emília para ter coragem para mandar parar quando é preciso. Porque os velhos falam muito e perdem a noção do tempo. Eu já não uso relógio. Então eu tenho que pedir a ela para ela controlar e dizer: "Katuas, tempu to'o ona. Nonook de'it." E eu calo. Se o nosso colega Fidelis ainda não chegar, você vai perdoar e vai dar mais tempo. Pode ser assim? Então, esse mês de agosto, para nós timorenses, tem muita história. Em agosto de 75, é uma história que tem sempre coisas bonitas e coisas tristes, né? Coisas alegres e coisas tristes. dão dor e coisas que dão prazer. Em agosto de 75, na noite de 10 para 11, tivemos um acontecimento que mostrou a nossa divisão. Eu não creio que seja útil mostrar quem é culpado. Vamos assumir a responsabilidade. Não tínhamos experiência e não sabíamos resolver as contradições e os conflitos que havia dentro do nosso país, da nossa sociedade. Então, a ignorância e a irresponsabilidade era de todos nós. Maior ou menor grau, mas estávamos todos juntos. Então, mais do que procurar culpados, vamos assumir responsabilidade. O que é que nós fizemos? E reconhecer que, na altura, não estávamos suficientemente maduros para agir responsavelmente. No dia 11, na noite do 10, foi o golpe. No dia 15, foi a proclamação da insurreição. No dia 20, nasceram as FALINTIL. Eu costumo dizer, e gostaria que todos me desafiassem, que eu não tenho a verdade na mão, aquilo que eu digo vale o que vale. Então eu digo que se não fosse o 20, não havia 30 de agosto. As Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL, ofereceram o melhor que tinham para libertar o país. Então, sem o contributo dos FALINTIL, não havia referendo para a autodeterminação. Correto? O referendo é uma conquista com sangue do nosso povo. Sem o sangue, o suor, o sacrifício, o sofrimento, nós não seríamos capazes hoje de estar sentados aqui a discutir o futuro do país. Correto? Então eu digo, numa frase simples, não havia 30 de agosto sem haver 20 de agosto. As Forças Armadas, através dos soldados, fizeram a nossa pátria livre e soberana. Derramaram sangue para isso. Ofereceram a resistência desde o primeiro dia da invasão e da ocupação criminosa na nossa pátria. Correto? Esta é a nossa história. Eu quero, vou pedir outra vez, agora que o colega Fidel já chegou, Emília, faça atenção ao tempo e mande-me calar quando for preciso. É assim. Os seres humanos têm uma só vida, não têm duas. Os nossos soldados ofereceram desde o primeiro dia a única coisa que tinham, a sua vida, o seu sangue. Por isso eu digo e repito, vocês podem contestar. A democracia é assim. Eu não tenho a verdade aqui na mão. Mas eu digo que não havia 30 sem 20. Correto? Dia 20 de agosto, apareceram, nasceram as FALINTIL. O país estava literalmente destruído. No dia 28, formaram-se três organizações. Gente muito jovem, gente sem experiência, mas com uma extraordinária vontade de servir. Surgiu a Organização Popular da Mulher Timor, a Organização Popular da Juventude Timor e a Organização Popular dos Trabalhadores Timor. Esta história tem de ser conhecida. Uns gostam, outros não gostam. Uns dizem, vocês falam porque são da Fretilin. Vamos procurar a história. Eu volto a dizer, aquilo que eu digo deve ser contestado. Que a verdade não está na minha mão. Isto é uma prática científica. Os cientistas costumam dizer assim, A minha teoria só é verdadeira quando for contestada. Enquanto não for contestada, não é verdadeira. Tá? Então eu gosto de ser contestado. Gosto de testar. E para isso é preciso estudar e é preciso perceber uma coisa. A história constrói-se com memória. A base da história é a memória. E a minha memória é curta. Eu sofro de Alzheimer e, portanto, eu vou perdendo memória. Então é preciso que os outros digam: "Ei, não foi bem assim." É preciso ouvir gente. História é um processo muito longo, um processo lento. Cada um conta a sua verdade. Eu estava aqui, eu só vi isto. Não vi o que estava lá. Então, é preciso ouvir com muita humildade, com muito respeito, o que os outros dizem, para construir uma história séria. Estava, ele não está cá, eu ainda não vi. O Saki, o Carlos Saki, dava uma entrevista muito longa, onde ele dizia assim: "21 anos depois de restaurada a independência, ainda não temos faculdade de história." Então, a nossa história está a ser escrita por pessoas que escrevem nada, mas não fizeram nada. Uma coisa é fazer história, outra coisa é escrever. São dois atos diferentes. E é bom aproveitar todos os elementos da frente armada, da frente clandestina, da frente externa, para poder ouvir, para recolher depoimentos. Nossa história vai ter que ser feita com muitos depoimentos, com muitos testemunhos. Então é preciso ouvir gente com muita humildade. Mas para isso é preciso colocar o que hoje temos de pesquisa, que é objetivo, nos nossos manuais, no nosso currículo. Daí a importância da educação. O futuro de um pequeno país joga-se na qualidade da educação. Quando a educação está mal, o futuro fica comprometido. E a nossa educação está mal. Então, eu peço aos jovens, este é o meu primeiro apelo, lutar por uma educação de qualidade. Não ter medo de dizer que as coisas estão mal. Foi isto que a minha juventude, a juventude do meu tempo, colocou uma tarefa. A tarefa qual era? Vamos ajudar a libertar o país. Surgiu assim o moderno nacionalismo timorense. Porque dizer que o nacionalismo começou connosco é mentira. Então, o que é que fez João Boaventura? Os levantamentos que tiveram lugar em Colmera, não conta? A revolta que teve lugar em Manatuto, não conta? O nacionalismo timorense não nasceu connosco. É muito mais velho. Agora, o moderno nacionalismo, com base numa organização com objetivos estratégicos, isto é tarefa da geração de 75. Esta é a tarefa que nós colocamos para o futuro. Conseguimos. Agora, e a tarefa que fica para a vossa geração? Colega Milena disse bem, olha, 60% da população tem menos de 35 anos. Na definição moderna do juventude, quem tiver menos de 35 é jovem. Quem tiver mais de 35 já não é jovem. Bom, parece que aqui na mesa a única jovem é a moderadora, né? Fidelis é novo, mas já ultrapassou 35. Eu já estou no clube, terceira ou quarta idade, já não sei. É quarta idade, né? 80 anos é quarta idade. Portanto, eu já sou caçula. Tudo que está ali, ali se levantar a mão, todos têm menos de 35. Então, o futuro vai ser decidido por vocês. Ok? O futuro está nas vossas mãos. E para isso é preciso preparar. Prepararmo-nos no coração. Ter caráter. Ter conhecimento. Sem ter caráter não serve para nada. Vamos ter criminosos, aldrabões, pessoas que humilham, pessoas que insultam. Não servem para nada. serve para estragar o mundo. Não é preciso construir caráter. Caráter fácil, não é preciso ser comunista, basta ser cristão, amar o próximo, respeitar, saber cultivar a humildade, saber repartir. A gente não dá migalhas, a gente reparte o que tem. Repartir é um ato de educação e de inteligência, correto? Então, depois, conhecimento. É preciso conhecimento. Sem conhecimento, não dá. Eu vou parar mesmo. Agora fica este desafio para vocês. O desafio de conhecer a nossa história, viver o presente, saber identificar as contradições e construir o futuro com coração, com cabeça, com mãos na ação. A melhor maneira de medir a inteligência é na ação. Não é fazer cálculos, é agir, mexer, para mudar o mundo. O mundo precisa ser mudado. Eu, a nossa Emília, há duas vezes fez o sinal, pôs o papel a dizer, é melhor calar. Então, eu vou calar-me e o moderador, com certeza, vai passar a palavra ao nosso colega. Muito obrigado. Obrigadu barak ba señór Roque, ne'ebé hato'o mai ita-nia aprezentasaun. Ha'u hanoin, sempre bainhira señór Roque kuandu ko'alia nia ajita, entaun ita sempre loke ibun. Di'ak, obrigada. Señór Roque konsege lori ita atu reflete uitoan ita-nia istória 75 nian ita-nia luta husi ita-nia erói sira. Depois, liga mós mai kondisaun juventude sira agora nian. I iha buat ida ne'ebé ha'u kaer maka dehan precisamos de conhecer a nossa história para aprender a amar o nosso pátria. I nia mós hatete katak joven tenke luta ba edukasaun de kualidade, labele ta'uk atu dehan, atu kontra buat ne'ebé la loos. I joven tenke iha karakter, maibé karakter ida natoon tenke iha koñesimentu, karakter no koñesimentu. Ha'u hanoin ida-ne'e importante loos ba ita atu kaer, i ohin ita-nia oradór primeiru no segundu subliña kualidade, importánsia husi kualidade de edukasaun ba futuru Timor-Leste nian. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigada barak ba ita-nia oradór segundu, mai dala ida tan, ami fó ami-nia boa tarde i benvindu ba señór Fidelis, ne'ebé foin maka to'o iha fatin, obrigada barak. Deskulpa, ohin ami halo ona introdusaun badak kona-ba ita-boot, maski ita-boot la iha fatin. Entaun, di'ak, ha'u hanoin interesante tebetebes, ita rona husi primeiru, segundu, i tuirmai, ha'u sei fó tempu ba ita-nia oradór terseiru, hodi fahe uitoan mai ita kona-ba asuntu ekonomia nian, merkadu livre, ita hatene katak agora ita iha Timor independénsia ona, ida-ne'e asuntu ne'ebé krítiku tebetebes ba ita atu ko'alia. Atu nune'e polítikas, desizaun hotu ne'ebé halo ba konseitu ekonomia, konseitu dezenvolvimentu ne'e rasik sei la lori joven, sei la lori Timor-Leste ne'e rasik ba iha konsekuénsia ida ne'ebé boot. Ne'ebé ha'u hanoin importante tebetebes ba ita atu iha ne'e diskute i iha ne'e mós ita iha ita-nia oradór ne'ebé maka expertise tebes iha área ida-ne'e. Entaun, ha'u hanoin mai ita hotu fó tempu ba ita-nia oradór terseiru, hodi ko'alia kona-ba merkadu livre, jeoekonómiku no dezafiu sira ba agroekonomia. Señór Fidelis, por favor. Boa tarde. 15 minutos. Ai, di'ak ka lae? Di'ak. Ne'e onra ida ba ha'u atu bele mai ko'alia ne'e, iha selebrasaun iha ámbitu 30 de agosto. Hanesan imi barak iha 30 de agosto liubá, altura ne'ebá, ha'u sei la bá ki'ikoan ida, ha'u haree televizaun, iha Liga Timor ida, iha entrevista iha Lisboa, iha nia konta, ha'u haree livru barak la halimar, nia ko'alia barak, doutór Roque Rodrigues. I ha'u haksolok katak agora, tinan hirak liu tiha, ita selebra 30 de agosto. Vida mós hanesan pasa águas barak tiha ona, i uma hakur mota barak tiha ona. I ha'u onra ida ba ha'u bele konsidera doutór Roque hanesan amigu ida, Roque nian. Entaun, ne'e sempre onra, apezar de diferensa idade ne'ebé maka ladún barak. Tuir malu. Hodi nune'e, no mós doutora Milena, mós hanesan ita-nia oradór ba rai, ne'ebé maka ita koñese, i Timor, lalais hanesan reprezentante ita-nian iha Nasoins Unidas, ba mana doutora moderadora. Bom, ha'u kuandu simu konvite ida-ne'e. Ha'u haree konvite ida-ne'e boot halimar, boot, ke ha'u la hatene, ha'u bele halo justisa ba konvite ida-ne'e, ba tema ne'ebé mak ha'u sei aborda, ou espetativa ita-boot sira-nian, para ha'u bele aborda iha loraik ida-ne'e. Maibé depois, tanba ohin ha'u mós iha Ermera, iha ámbitu hanesan iha selebrasaun 30 de agosto, ne'ebé mak ha'u mai to'o tarde uitoan, tanba hasoru malu ho estudante sira ne'ebá, estudante universitáriu sira. Hodi ko'alia kona-ba dezafiu sira Timor nian ba futuru. Klaru, iha Ermera, iha mós kolega sira seluk mak ko'alia kona-ba istória Timor nian, Timor to'o ona ne'ebé, i ha'u, iha ha'u-nia tarefa iha ne'ebá mós ko'alia kona-ba Timor agora no futuru nian. Entaun, iha kontestu ida-ne'e, ha'u koko para atu limita ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, para labele salta liu ba iha parte sira teórika sira ne'ebé maka ha'u hanoin ladún bele ajuda ita atu esklarese to'o to the point ba asuntu ne'ebé maka ha'u koko atu aborda. Ha'u koko atu haree fila fali ligasaun, entaun fahe, dezagrega fali pontu sira ba intervensaun nian ba pontu rua ka tolu de'it. Em primeiro lugar, ita haree ne'e, ohin pergunta ne'e kona-ba jeoekonómika, ne'e, Timor em si, boot. Depois, kuandu ita pergunta tuirmai kona-ba merkadu livre. Depois, tuirmai maka agrobusiness, agribusiness, agronegósiu. Entaun, ita hahú, tanba orsida mós iha pergunta no tan, ita hahú ba iha komponente dahuluk kona-ba jeoekonómiku. Jeoekonómiku ne'e ha'u-nia modesta opiniaun ou entendimentu, ou dala ruma katak iha komprensaun sala karik, maka Estadu ou nasaun sira-nian utilizasaun ou uzu ba iha poténsia ekonómika sira atu bele fó lori avansus ba ninia interese jeopolítika. Entaun, lori ekonomia hodi hetan avansu interese jeopolítika nian, polítika no defeza, soberania, e konkista, dominasaun, et cetera. Entaun, iha kontestu Timor, se ita ko'alia kona-ba jeoekonómiku Timor, ha'u difisil mai ha'u atu bele enkuadra iha pontu, atu oinsá bele intervém, atu halo intervensaun nian. Maibé ha'u hanoin atu oinsá ita lokaliza Timor-Leste iha kontestu jeoekonómika ema seluk nian no mundu nian. Talvez ha'u hanoin, tanba se hanoin hanesan ne'e, ha'u hanoin fasil ba ita para atu entende didi'ak kestaun jeoekonómika mundiál globál ohin loron. Timor-Leste lokalizadu iha Sudeste Aziátiku. Ita hotu hatene katak ohin agora daudaun iha kompetisaun globál. Iha poténsia ida maka hanesan iha ejemonia durante ne'e maka Estadus Unidus. Maibé agora poténsia ida ke iha 2000, iha anu 2000, ninian PIB 1,2, 1,3 trilhões, mas agora de repente nia 20 e tal trilhões de dólares. Mas se ita sura, ita haree ba nia GNP, nia Gross National Product, nia roda de 27 e tal trilhões. Entaun, ne'e o faktu katak agora iha podér ne'ebé maka sitting, podér dominante maka Estadus Unidus, maibé iha podér ida maka sa'e daudaun. I tuir espesialista sira hanoin katak wainhira iha podér dominante no podér foun sa'e, i wainhira iha podér rua ne'e, poténsia rua ne'e, iha poténsia militár no ekonómiku komparáveis, i iha intrícacies e interligações entre intereses, iha tendénsia ke rua ne'e lori ba funu. La'ós pela primeira vez mak ida-ne'e akontese, akontese antes iha 1911, to'o depois 1938, entre Reinu Unidu, UK, ho Alemaña, no mós esperiénsia seluk. Entaun, iha tuir Trap, tuir Trap, ho análize sira liu Graham Allison, husi Harvard, hatete katak mundu agora ne'e avansa iha perkursu ida ke ita bele dehan katak ita iha opsoens estratéjikas uitoan de'it atu hili, tanba é muito, ita dehan katak inevitável katak konflitu entre nasaun boot rua ne'e sei akontese iha tempu badak. Agora, ba estratéjia sira dehan, bom, iha dalan sira seluk mak ita bele uza. Ita bele uza ida mak containment, sira fali ba Guerra Fria. Ne'e husi prevalénsia amerikanu sira-nian, dehan bele, sira fali ba Guerra Fria, balu dehan fali, lae, ita halo de'it akomodasaun de'it. Ita akomoda de'it, para nune'e iha peaceful rise rua ne'e, i bele iha payment driver ne'e, mas tenke iha fundu. Enfin, faktu é klaru, katak kompetisaun intensifika. I poténsias rua ne'e uza instrumentu sira oioin, liuliu instrumentus ekonómikus sira, para ko'alia atu kontinua mantein dominasaun sira-nian. Jerasaun mantein, ida fali foin rising power. Ita iha kontestu Southeast Asia, ASEAN. Iha White Paper Policy, iha defense, iha estratéjia sira-nia dokumentus, hotu-hotu ema hatete, dehan katak iha sentru de gravidade ba rejiaun nian, iha ita-nia rejiaun, iha Southeast Asia. O faktu. Agora, entaun, husi parte amerikanu sira-nian, dehan katak ita monu iha rejiaun ida naran Indo-Pacific. Entaun, ne'e hanesan imajinasaun mentál de mapa ida, dehan hahú husi Pakistaun ne'ebá, to'o iha Ilhas Pasífiku. Rejiaun ida-ne'e tuir. Portantu, ema hanesan amerikanu sira dehan katak rejiaun ida-ne'ebé ke potensiál boot, daqui de tinan ida oin mai, nia sei konta, sei reprezenta 65 e tal por cento husi ekonomia mundiál, nia sei sai poténsia ida trilionáriu, boot liután nasaun singulár ou bloku singulár sira. Só ke iha rejiaun ne'e sira koloka hotu Xina iha ne'ebá. Entaun, ita haree Xina ho Estadus Unidus i Timor-Leste dehan konsidera tama iha ASEAN. Agora, entaun, se komu Timor-Leste tama iha ASEAN, i agora Timor ho tan ita-nia aumentu velosidade ba prosesu de adezaun, Timor-Leste mós tenke kontinua nafatin pergunta husu ba nia an, kona-ba vantajen sira ne'ebé maka nia bele hetan iha ninia polítika esterna ba tempu naruk nian. Por enkuantu, ita iha polítika jogu de cintura ida naran halo amigu, halo inimigu, eh? Make friends your enemy, loos ka lae? Maibé, se espesialista sira dehan, se funu ne'e inevitavel, i posibilidade de konflitu daqui 10, 20 anos, 2040, 2000 e tal, besik mai, entaun posibilidade de konfrontasaun ne'e i demanda ida atu reajusta polítika esterna ne'e sei mosu. Altura ne'ebá, dala barak, dala ruma, é muito provável ke seria demanda ida, ezijénsia ida, para ita atu halo buat ida ne'ebé mak ita hanaran aliansa ou definisaun klaru liu ba polítika ida ne'ebé maka make friends no enemy. Entaun, só ke daqui to'o ne'ebá, saida mak Timor bele halo? Ha'u hanoin, modesta opiniaun, de oportunidade ba jogu de cintura, de aproveita hotu ba oportunidade saida de'it mak Timor bele hetan, para Timor bele dezenvolve Timor nian. Agora, to'o ne'ebá iha funu karik Timor hili sé? Primeira resposta, Timor tenke hili Timor. Timor la hili nem mais João, Timor hili Timor. Primeira resposta. Segunda resposta, se kuandu konflitu armadu ruma mak akontese, agora nia size ne'e kolosál. Ne'e size ida ke ita nunka, ne'e katástrofe. Tanba nia nivel de integrasaun ekonómika no ho kapasidade militár ida mak iha, nia fali até kompara ho Uniaun Soviétika nian, ita la kompara tanba Xina nian iha poténsia ne'ebé maka boot liu ke mundu pernah haree, i la kompara ho Uniaun Soviétika nian durante Guerra Fria. Entaun, ha'u espera lai. Hanesan mós Lawrence Wong, vise-primeiru-ministru no ministru finansas Singapura nian, i dehan, "I hope not, in our best interest." I hope not. Entaun, ita mós hope not. Ba Timor-Leste iha kontestu ida-ne'e, iha kontestu agora kompetisaun ida-ne'e, saida maka Timor-Leste bele aproveita ba Timor-Leste nian? Ha'u hanoin primeiru mak ne'e, asesu merkadu. Asesu merkadu, primeiru ita presiza atu asegura ita hetan atu seguransa ba asesu merkadu. Liuliu produtu agríkola sira, ne'ebé mak Timor bele esporta, i wainhira uluk ke tinan hira liubá, wainhira governu, access, market access ba Timor-Leste. Liuliu ba merkadu xineza. Ne'e la Timor de'it, tanba Nova Zelándia mós, nia primeiru-ministru foun, ne'ebé mak troka Jacinda Ardern, kuandu lalais ne'e nia mós iha Xina, nia mós bá vizita merkadu sira, supermerkadu sira, haree, hatene katak produtu sira be maioria Produtu boboot sira ne'ebé mak Nova Zelándia nian, esporta ba iha merkadu Xina, i Xina hanesan parseiru importante ida ba iha Nova Zelándia. No mós Fransa, no mós Itália, no mós país sira seluk, no mós Noruega, no país sira seluk iha mundu. Entaun, ba Timor-Leste ha'u-nia importante, por enkuantu, ne'ebé ita iha, ita aproveita asesu, ita garante, ita tenke hadi'a ita-nia asesu kualidade produtu sira, aumenta produsaun, garante kualidade ba bioseguransa sira, fitossanitáriu, laboratóriu, et cetera. Asesu ba merkadu Xina, para hetan fatia porsentu zero pontu hira de'it husi merkadu xinés. Ne'e presiza ko'alia turizmu, et cetera. Entaun, asesu ida-ne'e, ha'u hanoin é posivel, karik ita halo servisu, se ita susesu duni, halo servisu maka'as, halo melloramentu ba ita-nia sistema agrikultura rai-laran. Ita Timor presiza ko'alia agrobusiness, tanba ita-nia númeru de ema hamlaha, fome, númeru stunting, númeru desnutrisaun, malnutrisaun, sei aas tebes, 40 e tal por cento, et cetera. Entaun, ida-ne'e dehan katak é posivel ka lae Timor esporta ona ba Xina ou ba nasaun seluk, wainhira Timor ninia nesesidades atu responde ba ninia nesesidades seidauk ita kumpre. Seidauk kumpre. Kuandu ita bele halo rua ne'e, ita bele hadi'a kualidade, ita-nia produsaun iha rai-laran, aumenta efisiénsia no produtividade ba iha agrikultura nian, e ao mesmo tempo loke dalan ba iha agrobusiness. Hodi esporta ba nasaun sira seluk, inklui Xina. Xina hanesan ezemplu ida-ne'e, tanba ohin ha'u katak nia poténsia ekonómika boot, ho mammoth, ho size ida ke jigantesku iha rejiaun. Maibé, ha'u-nia importante katak ita hadi'a ita-nia setór agrikultura. Iha Indonézia, ho Indonézia de'it mós, ita iha trade deficit, tinan-tinan 200 e tal milhões, maibé mak ita sofre tanba iha imbalance ho ita-nia termos de komérsiu ho Indonézia. Agora, se oinsá ita hadi'a setór agrikultura ida-ne'e para ita-nia ema iha hahán natoon sufisiente, no ita bele, ao mesmo tempo, fa'an ba esplora merkadu sira. Bom, iha esperiénsia sira. Esperiénsia sira mai husi, ezemplu ida husi Áfrika, husi Zámbia. Husi Bungi, ne'e? Wa Mutharika. Mutharika. Eis-prezidente Zámbia nian, ne'ebé maka konsege halo mudansa sira-ne'e, hodi halo investimentu ida ba iha setór agrikultura, i nia fokus ba iha redusaun, desde 2005 to'o 2007, nia fokus ba iha produsaun agríkola nian, asesu ba iha merkadu rejionál sira, liuhusi iha COMESA, Common Market of Southern Eastern Africa, Eastern and Southern Africa, no mós Eastern African Economic Community, et cetera. Entaun, nia asesu sira-ne'e aumenta sira-nia produtividade para ke to'o iha 2010 sira konsege iha hahán sufisiénsia, redús malnutrisaun, desnutrisaun, e ao mesmo tempo sai esportadór milho ou batata. Agora, buat hirak-ne'e sira halo, nia halo ho subsídiu sira no atuasaun sira ne'ebé korreta iha setór ida-ne'e. Ne'ebé, mezmu ke krítikas barak, organizasoens internasionais sira barak, nia konsege halo, nia konsege hatuur, uza input sira, aumenta efisiénsia produsaun, i fó han nia ema, i ao mesmo tempo esporta ba merkadu, tuir merkadu rejionál. Tanba iha Áfrika, la hanesan ita, ba iha asesu ba iha tasi, ba iha difikuldade landlocked, iha difikuldade oioin, iha transportasaun, et cetera. Mas nia uza métodu sira seluk, métodu de telekomunikasaun, input, research development, universidade, edukasaun, halo mudansa sira-ne'e para atu aumenta nia produsaun i nia konsege. Entaun, nia konsege fa'an ba iha nia bloku rejionál i nia halo, aumenta nia produsaun ho intervensaun ne'ebé maka nia halo, mezmu ke inísiu iha krítikas barak. Entaun, mas krítikas sira-ne'e mai husi país sira barak. Agora, país sira barak dehan, agora, ohin ita ko'alia kona-ba merkadu livre. Entaun, se ita tenke boa atu tama iha merkadu livre, kompete merkadu livre, subsídiu ba iha agrobusiness ne'e, ho intervensaun sira hanesan Zámbia ou halo, país sira seluk halo ne'e, ne'e viola prinsípiu sira merkadu livre ne'e. Resposta simples. Iha agrobusiness la iha merkadu livre. Agrobusiness iha eskala globál la iha merkadu livre. Só iha mak ne'e subsídiu intervensaun, subsídiu modalidade oioin, research development, ajuda apoiu infraestrutura, aumenta produtividade, training sira hotu. Ne'ebé, ne'e setór ida ke ita dehan desde kriasaun Organizasaun Mundiál Komérsiu nian, Sira pasa tempu barak liu diskute kona-ba produtus agríkolas nian. Ne'ebé, merkadu livre iha kontestu ida-ne'e, sein apoiu, atu loke ne'e ba iha merkadu livre, sein apoiu, subsídius i akompañamentu no dezenvolvimentu husi governu sira, ha'u, infelizmente, seidauk hetan ezemplu. Ne'ebé, konkluzaun, se Timor-Leste atu kompete, importante ba Timor-Leste, por enkuantu, iha asesu ba merkadu, aproveita jeoekonomia interese sira husi obor, bri, aumenta apoiu sira ke ita bele uza sai de apoiu ita para ita aumenta ita-nia produsaun ai-han, para depois responde ba nesesidades no lado, e no ao mesmo tempo fa'an ba merkadu sira, inklui merkadu Xina, merkadu Austrália, merkadu Indonézia, merkadu terseiru. I ita rasik apoiu ho intervensaun téknika, sientífika sufisiente, para ita fa'an ba merkadu, fó, ita prodús, aumenta surplus, no lori produtu diretu ba merkadu. I konkluzaun ida katak, se ita loke, katak iha fasad ida merkadu livre, setór agrobisnis, agrikultura ne'e, iha prátika baibain, la iha merkadu livre, tanba sempre iha apoiu Estadu sira. Lalika nasaun sira, Estadus Unidus mós uza sistema sira, mekanizmu kriativu sira, hanesan sira bolu negative income tax. Entaun, agrikultór ne'ebé mak prodús barak tiha, depois fa'an menus, sira fó apoiu osan. Subsídiu sira barak que akontese. Brazil mós, sira fó apoiu hanesan ne'e. Agora, Timor mós iha kontestu diretu de negosiasaun i aproveita mudansa jeopolítika sira ne'ebé mak muda, Timor bele haree leet para atu Timor bele mós rezolve ninia problemas ne'ebé nia iha, iha kontestu ida-ne'e, Timor iha problema de falta ai-han, no mós posibilidade atu fa'an ai-han. Ne'ebé, atu hakotu, alin sira, kolega sira, mas nusá mak agrikultura importante ba Timor-Leste? Agrikultura importante ba Timor-Leste, 38% husi timoroan sira sei servisu iha setór ida-ne'e. Mezmu ke dependénsia, redusaun ba númeru de dependénsia ba esse setór. O servisu nian, ne'ebé boot tebes, signifikante tebes ba Timor nian. I iha nasaun hotu-hotu mós hatudu katak sira-nia industrializasaun sira-ne'e só akontese de wainhira depois de sira dezenvolve sira-nia setór agrikultura. Agora, ita la presiza squeeze ou aproveita halo mamuk ou halo kreka setór agrikultura para fó han setór seluk, hanesan esperiénsia ohin Guiné-Bissau nian em 1970 e tal. Pero ita bele buka, ita aprende husi lisaun sira-ne'e, ita muda fali ba iha setór hirak ne'ebé maka agrikultura, la'ós de'it ba monocrop. Monocrop maka hanesan Guiné-Bissau iha keju, iha nasaun sira seluk balu dependente ba iha kafé, et cetera. Agora, ba iha Timor ita bele koko de'it monocrop, ita ba iha merkadu niche, kafé, maibé agrikultura ita presiza intervensaun sira ne'ebé bele fó empregu no fó hard cash ba família sira. Liuhusi dalan saida, husi pupuk aumenta, ou tenke aumenta variedade sira ba fini, irrigasaun, et cetera, o tékniku tenke halo hodi mellora iha kualidade. Agora, Timor-Leste, lokalizadu iha ASEAN, iha Southeast Asia, iha forsa jigantesku rua, rua história, maibé ema nasaun sira seluk, ema revolusaun verde hahú tinan hirak tiha ona, Timor, koitadu. Sei iha kotuk la halimar i até sei kontinua, ita sei kontinua sofre insufisiénsia ai-han. Entaun, manipula merkadu nasionál, halo aproveitamentu ba OGE, mai husi polítika fiskál, ne'ebé maka milhões de dólares para depois halo introdús added value ba produtu sira, no aumenta mós, ou no mós kativa fali mós osan ne'ebé maka suli husi OGE rasik para nune'e ita bele halo ekonomia ne'e sirkula i eventualmente ita depois sei esporta ba iha rai-liur, i wainhira ita to'o iha ne'ebá ita-nia populasaun bosu tiha ona, iha ona hahán tolu fulan ida, ho variedade de bem nutridu, no mós populasaun iha income ne'ebé maka di'ak. Agora, Banku Mundiál foin release relatóriu ida loron hirak liubá kona-ba agrikultura, mas ha'u iha diverjénsia uitoan ho buat balu ne'ebé mak sira tau, i ita sei diskute iha tempu seluk. Muito obrigado. Muito obrigado. Di'ak, obrigadu barak tebes ba aprezentasaun ne'ebé nakonu informasaun, very insightful na aprezentasaun. Obrigadu barak, señór Fidelis. Ha'u hanoin señór Fidelis konsege lori ita atu komprende asuntu jeoekonómiku uitoan, i depois mós haree ba kontestu Timor nian. I buat ida ne'ebé ha'u bele kaer maka iha ne'ebá, señór Fidelis, ba ninia hanoin katak importante liu ba Timor, maka buka aproveita oportunidade hotu-hotu atu bele merkadu para atu bele asegura katak ita iha, se em termos de agrikultura karik ita iha ai-han atu ba ita-nia ema hodi bele rezolve ita-nia problema ne'ebé maka problema boot ida mak hanesan stunting ho malnutrition, i mós bele iha stok para bele halo esportasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e, tuirmai tanba kestaun tempu, ha'u lori kedan ita ba iha Q&A ka sesaun husu-hatán. Hanesan ohin ha'u hatete ona katak ita-nia atividade sei remata iha 4:30. Entaun, ita iha oras ida mais ou menus para atu husu pergunta. Nune'e ha'u fó uluk ba ema na'in-tolu atu husu pergunta, mas ema ida sei husu pergunta ida, depois ita atu asegura de'it katak ita-nia oradór ida-ida bele hetan pergunta rua, depois sira responde tiha mak ita loke fila fali. Entaun, ita-nia oin, mana Tinggal lain, depois mana Sekoto. Ok, depois, ok, entaun ema na'in-tolu ne'e hotu, depois, mas pergunta ida-ida, right? Pergunta tolu oradór ida. Pergunta tolu oradór ida. Ok, mas entaun to the point, eh? Ita-boot sira minutu barak tebes ba husu pergunta, para ita bele iha tempu mós ba sira. Ok, entaun. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia naran Saturnino. Saturnino. Ha'u-nia respeitu ba oradór sira, ba kolega partisipante sira. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u husu pergunta primeiru, ha'u liga ba oradór terseiru. Ha'u pergunta ne'e simples liu. Tanba ohin ne'e la sala iha ikus, doutór Fidelis dehan ita-nia setór agrikultura ne'e importante. Maibé tanba sá ita la tau prioridade? Ha'u-nia pergunta ba ida-ne'e. Se ne'e importante, tanba sá ita la tau prioridade? Segunda pergunta, ha'u ba doutora Milena. Klaru katak ita-nia edukasaun ohin loron ne'e la'ós hanorin ona ema para atu sai ajente transformadór ba sosiedade. Para atu hakru'uk ba sistema ida-ne'ebé maka halo suku-na'in sira ne'ebé la favór. Tanba ne'e maka, iha ne'e ha'u hakerek ne'e, edukasaun ohin loron ne'e, atu eduka ema atu gradua de'it, ka taka de'it xapeu. Maibé la eduka ema atu sai instrumentu ba transformasaun sosiál. Tanba ne'e maka ita haree ba sistema edukasaun ohin loron. Prodús ema la sai ajente ba transformadór. Ema Austrália mak mai servisu de'it. Mas, por ezemplu, tinan-tinan ita instituisaun privadu, instituisaun públiku sira. Maibé rekursus umanus sira ita la konsidera kapasidade atu dezenvolve. Tanba ne'e ema konsidera mai nafatin, hanoin ita-nia doutór ne'e hanoin sira ne'ebé. Terseiru ba doutór Roque, ohin ne'e konsege katak ita referendu ne'e, referendu construído pelo sangue do povo. Ha'u lia tuan. Se referendu ne'e construído pelo sangue do povo, ukun-na'in sira halo kuru-metin ne'e pensão vitalícia. No la renova direitus regalias ohin. Ida-ne'e maka sentidu patriotismu. Tanba uluk kuandu luta, sira mai ho sentidu patriotismu, katak hadomi povu, hadomi rai. Mas to'o ohin loron, desizaun públiku ne'ebé la favór ba povu, será que ida-ne'e mak sentidu patriotismu? Ha'u hanoin mak ida-ne'e de'it, obrigadu. Primeiru, ha'u-nia pergunta ba iha oradór primeiru. Naran iha Kenya, iha Safari. Jadi, sin, oradór primeiru, ohin hatete katak lori joven sira ba rai-liur ne'e buat di'ak ida. Ohin ha'u rona hanesan ne'e, maibé ida-ne'e, tuir loloos ne'e, iha di'ak ita haree katak ita-nia ekonomia iha mudansa, maibé ita haree ba realidade ne'e, joven ne'ebé ke iha tan oportunidade hanesan servisu, iha tiha ona kantor ruma sira abandona tiha sira-nia servisu, hodi sira bá fali servisu iha hanesan fuan-fuan. Ida-ne'e di'ak, ida-ne'e será que ida-ne'e di'ak? Joven ne'ebé halo di'ak ba nasaun? Oke, di'ak, pergunta segundu ba iha oradór segundu nian, ne'ebé ohin ha'u rona de'it doutór nian, hatete katak lori hanesan identidade nasaun nian. Agora, ita haree ba uluk ne'e hanesan, iha parte tolu ne'e katak ema hetan rekursu ne'ebé ita hatene katak ami rona husi istória de'it katak ami-nia tinan sira to'o maibé ami hatene katak ema ne'e to'o de'it kuarta klase. Ne'e katak rekursu ne'ebé sira hetan hodi luta hodi hetan ukun rasik an. 24 anos, hetan ukun rasik an. Será que agora ema doutoramentu barak-barak, maibé tanba sá mak ita-nia dezenvolvimentu ne'e sei atrasa? Terseiru, ha'u-nia pergunta terseiru, ba oradór terseiru nian. Ohin hatete katak dehan, ita tama iha ASEAN. Hodi ita luta ba hanesan iha setór ekonomia nian, ita hodi ba iha, ita tama iha ASEAN katak ita bá hodi halo kompetisaun ba iha ekonomia. Agora nasaun ida ne'ebé ke iha ASEAN ona ne'e, hanesan ualu, nasaun ualu ne'ebé iha ASEAN ne'e, ita hatene katak avansadu tebes. Ema nia ekonomia avansadu. Será que ita Timor nia ekonomia ne'ebé agora ita atu halo kompetisaun ho sira ne'e mak ida ne'ebé? Obrigada. Bom, boa tarde ba ita hotu. Primeiramente, la haluha ha'u-nia respeitu ba oradór sira, no mós ba maluk joven sira mak iha ne'e. Parabéns ba ita hotu-hotu, tanba ita merese parabéns. Oradór ne'ebé mak espesiál tebes ba ita. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Eugénia Tilman. Ha'u-nia perguntas primeiru dirije ba señór Roque. Na sua apresentação falou sobre a parte da luta, mencionou religião e a língua portuguesa como as duas partes da identidade. Também a senhora Milena Pires também falou muito bem sobre o futuro da nação. Então, acredito que a língua portuguesa é e faz parte do desenvolvimento do país e é para o futuro do país. Então, antes de fazer a pergunta, gostaria de mencionar, o Presidente da República esteve na graduação dos estudantes de ISGB. Ele falou que temos que manter vivo a língua indonésia por questões de economia, questão política para o desenvolvimento da economia. Então, vocês falam sobre o desenvolvimento da educação, a qualidade da educação e desenvolvimento do país. Como você vê o futuro do país como sendo a língua indonésia e a língua portuguesa andam de mãos dadas, já que a língua portuguesa foi proibido durante a ocupação indonésia? E também para a senhora Milena Pires, você falou muito sobre o desenvolvimento da economia, que um dos fatores que os jovens podem inserir-se. Iha poezia Liurai Ai-Funan nian nia dehan, timoroan sira bolu Xina boss iha nia rain rasik, asesór internasionál saláriu aas to'o lalehan. Entaun, oinsá mak ita-boot sira haree kona-ba dezenvolvimentu ekonomia, hanesan ohin señór Fidel Magalhães ko'alia. Oinsá mak ita-boot sira haree partisipasaun joven ba dezenvolvimentu ekonomia iha futuru, já que ita-boot ko'alia dehan katak faze di'ak ida, joven sira bá servisu iha rai-liur. Entaun, hanesan ohin kolega ida dehan ona, ema hotu-hotu bá rai-liur husik nia servisu. Oinsá ita-boot sira haree futuru nasaun nian, dehan katak joven mak esperansa ba nasaun. Obrigada barak. Prontu, agradese, naran Neriu, naran barak, no, fokus barak. Prontu, ha'u terseiru ne'e, ohin pontu rua ne'e pertinente diskute, ida mak jeoekonomia, no ida mak merkadu livre, merkadu livre karik, ha'u hatene na tonde, free access and free entry. Karik husi merkadu livre ne'e sá oportunidade ba Timor, no sá dezafiu ba Timor. Ne'e pergunta ida ba oradór rai. Ba oradór segundu, ha'u la konkorda, karik ita dehan, hanesan ohin kolega na'in-rua mensiona ona, katak joven sira bá rai-liur ne'e polítika husi governu, no, ne'e primeiru pasu. Ha'u lae. Se joven sira bá rai-liur, mak ema seluk invade ita ho sira-nia rekursu. Ne'e ha'u la konkorda. Ba oradór daruak, señór Roque, estou sublinhando algumas palavras que estão mencionando, a dizer que a qualidade de jovem precisamos se preparar hoje. Não. Mas, problema assim, a facilidade que não é suficiente, como os municípios, as áreas rurais que estão, o facilidade não é suficiente, como garantir a qualidade. E também há umas palavras que estão mencionando na plano estratégico de desenvolvimento, dizer que 20 anos que vem, Timor-Leste será país de prosperidade. Prosperidade em termos de educação, em termos de saúde, em termos de agricultura. Mas eu estou a mencionar é sobre a educação. Como que garantir a qualidade? Obrigadu. Obrigadu, ita-nia perguntas husi kolega Reinhard, i kuaze ita-nia oradór ida hetan pergunta mais ou menus tolu, i balu la konkorda, mas karik konsege halo intervensaun. Entaun, ha'u hahú uluk ho señór Fidelis, karik ita bele hahú responde uluk ita-nia pergunta sira ne'ebé fó ba ita, karik balu la klaru, bele konfirma ho ha'u. Obrigadu. Ha'u hanoin, pergunta primeiru ne'e husu kona-ba nu'usá mak setór agrikultura importante karik, nu'usá mak to'o agora ita la investe setór ne'e. Loos ka lae? Pergunta mak ne'e. Bom, kualkér líder, kualkér partidu, kualkér ema, iha hanoin ke keta kona-ba ida-ne'e. Ha'u ohin apenas aprezenta pontu de vista ida de'it husi ha'u hanoin kona-ba importánsia setór ida-ne'e. Tanba haree mós ba dadus sira, ezemplu ida mós rai Xina rasik konsege aumenta ninia partisipasaun, tantu produtividade setór ida-ne'e maka'as, hodi redús pobreza iha porsentu ida boot, to'o iha atuál, to'o data. Agora pobreza ne'ebá 9% e tal, não sei, redusaun ne'ebé boot, se kompara ho 78, 79. No mós se ita haree katak setór agrikultura iha Xina mós kontribui ba dezenvolvimentu, liuliu iha industrializasaun, dezenvolvimentu rurál, ne'ebé mak depois liberta exesu de labor force, depois se fala iha espansaun oportunidade ekonómika iha sentrus urbanus sira. Entaun, hatuir ida-ne'e, katak setór ida-ne'e importante. Bom, iha katak ema ne'ebé maka hola parte liga small farms, ha'u kona-ba 6 hectare kada ema ou kada família, presiza aumenta ninia produtividade, i ema ne'ebé mak servisu iha setór agrikultura ba Xina tomak ne'e 200 milhões. I sira-ne'e pratikamente fó han ba um ponto e tal bilhões resin populasaun. Entaun, setór ida-ne'e iha poténsia ne'ebé boot. I mós tanba, se ita la han, la diversifika ai-han, ita sei labele dezenvolve, ita lakon produtividade ekonómika, ita sei lakon oportunidade barak, ita lakon redús poténsia ne'ebé reduzida karik ita la investe, ita la garante katak iha ai-han ne'ebé iha nutrisaun, iha modelu, iha diversifikasaun oioin, no mós setór ida-ne'e bele fó hard income, hard cash income ba iha família sira no ba foin-sa'e sira. Hanesan iha nasaun balu iha Áfrika nian, no temi, pero ke susesu, sira hahú kedas atu iha kurríkulu kona-ba edukasaun, dezde ensinu, mai ne'e, iha edukasaun formál, hanorin kedas kona-ba agrikultura. Bom, kona-ba agrobusiness, kona-ba produtividade setór agrikultura nian. Entaun, ema haree agrikultura hanesan poténsia ida. Mas, klaru, ita ba mós joven sira la'ós atu hakarak agrikultura, hakarak atu permanese setór ida-ne'e. Mas pelumenus to'o wainhira nia sees, nia hakarak ba setór servisu, no setór sira seluk, pelumenus nia iha ona income ne'ebé maka nia generate, ou nia hetan durante nia laran, i iha saúde ne'ebé mak di'ak liu, nia la sofre ba stunting, wasting, iha malnutrisaun, et cetera. Entaun, ha'u konsidera hanesan oportunidade. Agora, para Timor nian, koko atu halo, ne'ebé prioridade prinsipál liu mak sei iha front loading ba setór infraestrutura nian no setór sira seluk. Entaun, espera katak iha tinan hirak mai, ita bele muda hanoin. I mós tanba iha konselleiru sira barak mós iha tinan hirak ne'e nia laran hanoin katak setór agrikultura ne'e, setór ne'ebé sira haraik self-defeating. Self-defeating katak kada vez ke ó induz teknolojia ba iha setór ne'e, ema tendénsia traballadór ka labor halai. Entaun, ema lakohi permanese setór ne'e. Entaun, iha ideia katak muda di'ak liu ba setór seluk. Mas, enfin, ita kontinua nafatin haree saida mak ita haree, problema depois de tempu ne'e, problema ne'ebé mak ita kontinua halo, ita kontinua enfrenta, maka ho ai-han, no mós produtividade kada setór. Iha Timor, é só 6% de'it mak uza adubu. Husi sensu, 6% da populasaun uza adubu, no mós kualidade de fini, kualidade de solu, no irrigasaun, sei kontinua sofre iha redusaun de merkadu. Entaun, alarmante i preokupante. I tuir liuliu data ne'ebé ha'u cek katak Indonézia mós sira kontinua han nafatin, Xina mós kontinua han hahán, Austrália mós kontinua han hahán, amerikanu mós kontinua han hahán, ne'ebé nesesidade ba iha ai-han ne'e bele permanese wainhira ser umanu sei eziste. To'o dala ruma katak ita bele sira deskobre de'it pil ida, ke karik ita toma pil ne'e rezolve problema hotu alimentasaun, kan, ha'u hanoin de'it presiza hahán, obrigadu. Agora, tuirmai, ohin kona-ba ASEAN, ekonomia, ha'u hanoin ne'e ohin ko'alia tiha ona. Timor, kompetisaun, mas kompetisaun, porque problema la Timor la'ós tenke, hanesan esperiénsia Áfrika ne'e, iha Áfrika ne'e, no nasaun sira seluk, mas iha Amérika Latina mós hanesan. Asesu ba merkadu ne'e mós, dala ruma nia preempt saida mak ó prodús. Dala ruma iha objetivu ida, klaru, i ó integra ba, entaun iha demanda sira ne'ebé maka depois integrasaun ne'e rasik hotu, maka ezije para ó prodús, ó aprende liután ho, ita aprende liután ho poténsias, ita identifika potensialidade sira ne'ebé mak iha. Entaun, ho ida-ne'e, ha'u hanoin katak iha vantajen i no mós asesu ba merkadu ne'ebé boot liu. Problema iha Timor maka ita-nia ekonomia ne'e ki'ik, atu kria ekonomia eskala ne'e kuaze imposivel, tanba ita-nia populasaun uitoan, no ita-nia rai, sira asesu ba bee la boot. Entaun, la sufisiente. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin ita hanoin katak espansaun ne'e di'ak liu, asesu ba merkadu boot liu, di'ak liu ba Timor nian, hanesan Timor nian boot liu. Señór Nery, merkadu livre pozitivu i negativu. Bom, moris ser umanu, dadeer, kuandu ita hadeer mai, opportunity cost ne'e faz parte da vida. Agora, se ita hadeer mai, atu bá, ha'u hadeer mai, bá, doutór Roque nia uma, ha'u tenke para lai, ha'u tenke tunda, ou lakon oportunidade para atu hariis. Mas se ha'u hariis uluk tiha, bá doutór Roque nia uma, entaun katak momentu ne'e, ha'u la bá doutór Roque nia uma, ha'u bá hariis uluk. Entaun, komu se ekonomia hanesan, ita tenke trade-off ne'e sempre iha. Kustu oportunidade sempre iha, no mós, atu bá tama hetan vitória 100%, hetan manán 100%, ne'e la eziste. Saida ne'e eziste, maka Pareto optimal, the better off. Se kompara ho na auzénsia de oportunidade ida-ne'e, ita-nia kondisaun piór. Entaun, kondisaun ida-ne'e, ita bele aproveita oportunidade. Entaun, ida-ne'e ita haree katak sumáriu katak estudu sira hotu ne'ebé mak hatudu, análize ne'ebé mak hatudu katak asesu ba merkadu, no merkadu entre país sira lori liu posibilidades ba dezenvolvimentu, kresimentu, no eventualmente dezenvolvimentu iha rai sira. Se Xina kontinua nafatin ho modelu pré-Deng Xiaoping, la iha Xina agora, ita la ko'alia kona-ba jeoekonomia kona-ba Xina, ita la ko'alia kona-ba jeopolítika ba Xina. Entaun, Xina la iha importánsia sufisiente. Mas tanba nia muda nia sistema, nia apezar politikamente nia bele dehan taka nia an, maibé para fora parte iha sistema ekonomia globál, i nia sistema liberál, uza fetísiu, kontra rasik fetiseiru sira, maka oras ne'e nia sai susesu. Loos ka lae? Hodi ne'e mak Xina mós tama iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha WTO. Será ke talvés Xina sempre haree oportunidade atu envolve iha komérsiu internasionál. Tanba ne'e konkluzaun, benefísiu barak liu lakon. Obrigadu. Entaun, obrigadu barak. Espera katak bele hatán hotu maluk sira-nia pergunta. Tuirmai ha'u fó ba ita-nia señora Milena, atu hatán perguntas ne'ebé maka hato'o ba ita. Obrigadu ba pergunta haat ne'ebé hato'o mai ha'u. Karik ha'u hahú atu esklarese buat ida. Ohin kuandu ha'u ko'alia kona-ba polítika ne'ebé hala'o daudaun, atu bele kria empregu ba joven sira atu bele servisu iha liur. Kuandu ha'u temi katak ida-ne'e primeiru pasu, ha'u hakarak dehan katak ida-ne'e atu hasoru saida maka joven sira presiza daudaun. Primeiru pasu ne'e tanba labele de'it polítika ida-ne'e. Karik ohin la klaru, mas ha'u hakarak esklarese ida-ne'e. Buat seluk ne'ebé ha'u hakarak dehan katak polítika ne'e la'ós ha'u-nian. Ha'u bele la konkorda to'o iha ne'ebé, mas ha'u la iha podér atu bele iha desizaun ida-ne'e. Polítika ne'e hahú karik kedas governu rua ba kotuk, ou governu tolu ba kotuk. Nu'udar maneira ida atu bele fó empregu ba joven sira, i ha'u la'ós dehan atu justifika polítika ida-ne'e. Tanba ha'u hatene katak preokupasoens ne'ebé ita-boot sira foti mós ha'u-nia preokupasaun. Ne'e mak ha'u dehan katak labele polítika ida-ne'e de'it. Kuandu ha'u ko'alia kona-ba primeiru pasu, ne'e signifika katak labele, polítika ida-ne'e de'it. Ita hakarak kria kondisoens iha ita-nia rai-laran, ho governasaun, opsoens hotu-hotu ne'ebé governasaun bele iha, ba mantein ita-nia joven sira-ne'e. Ha'u mós rona preokupasaun ida-ne'e bainhira ha'u la'o iha Timor tinan kotuk. Ema ko'alia ezatamente kona-ba ida-ne'e. Tanba sá mak ita-nia joven sira sai ba liur, kuandu ema sira seluk tama iha laran mai servisu ne'e? Ha'u-nia pergunta ne'e importante tebes. I karik pergunta ne'e bainhira ita iha fila fali eleisaun 2027, tetu to'ok. Ha'u hanoin tetu to'ok, tetu tiha ona maka rezultadu governasaun ita iha ohin loron. Mas tetu to'ok fali, tinan 5 mai, se polítika governu nian ne'e konsege muda duni situasaun ida-ne'e ka lae. Tanba aleinde partisipasaun polítika ne'ebé ohin ita ko'alia, ita-nia podér atu muda polítikas públikas sira-ne'e através de ita-nia votu. Ha'u karik la konkorda mós ho Alin Saturnino. Ohin Alin Saturnino dehan katak ita-nia edukasaun daudaun ne'e atu taka de'it xapeu, atu gradua joven sira, mas la sai ajente transformadór. Pergunta ho análize ne'ebé ha'u rona husi ita-boot, i husi joven sira seluk, hatudu ba ha'u katak loos hanesan ne'e. Ita-nia sistema edukasaun ho difikuldades hotu-hotu ne'ebé iha, hanorin joven sira, i ha'u-nia esperiénsia mak ida-ne'e. Joven sira ne'ebé ha'u hasoru sempre analítiku, sempre konsege kestiona, analiza, saida mak loos, saida mak la loos. Perguntas ne'ebé mai ha'u ohin, hatudu ida-ne'e duni. Katak joven sira ohin loron, la'ós de'it iha ne'ebá atu hakru'uk ba ukun-na'in sira. Ne'e mak ohin ita iha konversa ida-ne'e. Tanba ita tau ita-nia hanoin hamutuk, ita dezafia ita-nia hanoin atu prevene duni saida mak ita dehan. Katak ita lakohi sistema edukasaun ida ne'ebé eduka ita-nia joven sira atu hakru'uk. Ita hakarak sistema edukasaun ida ne'ebé eduka ita-nia joven sira atu kestiona, atu dezafia. Ohin señór Roque ko'alia kona-ba importánsia ita atu kria mudansa ho fuan, maibé ho kakutak. I ha'u fiar katak joven ohin loron iha fuan ho kakutak atu bele uza sira-nia liman atu kria transformasaun ne'ebé sosiedade ne'e presiza. Mas ha'u hanoin katak ita labele iha dúvidas. Transformasaun ne'ebé ita presiza, ita presiza muda sistema ne'ebé daudaun iha. Tanba se ita hakarak transformasaun ho sistema ne'ebé la'o daudaun, tinan 5 atu mai, ka tinan 10 atu mai, ita sei ko'alia ba malu, ita husu nafatin pergunta sira-ne'e. Tanba sá mak importante atu muda ita-nia sistema? Tanba ita hatene katak ita-nia sistema daudaun, sistema ida ne'ebé ema la hetan julgamentu tanba méritu, maibé saida maka ema ida-ida bele hetan, tuir sé-sé tan mak ita hatene. Ita hatene katak sistema kompadriu, sistema, deskulpa, agora liufuan sira-ne'e eskapa. Sistema ida daudaun ne'e mak promove duni falta de rekoñesimentu, kona-ba hanesan ohin iha pergunta ida. Tanba ita iha jovens graduadus barak i ita seidauk fó oportunidade tomak ba sira atu partisipa. Tanba ita-nia sistema ne'e mak taka dalan. Ita hatene katak bainhira iha eleisaun, i ha'u ko'alia uitoan naruk, husu deskulpa. Bainhira ita iha eleisaun, saida mak akontese? Sistema eleisaun rasik forma de partidu sira rasik hala'o kampaña, hala'o sira-nia atividade durante eleisaun, maka rezultadu daudaun. Depois de eleisaun, botu-botu ba kobra saida mak sira fó. Partisipasaun ne'ebé sira fó ba partidu, sira hein katak sira sei hetan buat ruma husi ida-ne'e. Ne'e mak ita-nia sistema ne'e marka pasu nafatin. Se ita hakarak joven transformadór, sin, ita presiza, ha'u fiar, ha'u kontinua argumenta ida-ne'e. Ita presiza edukasaun ho kualidade. Mas, saida mak ha'u haree daudaun, joven sira hanoin ho sira-nia an rasik. Ita presiza muda mak sistema ba bele fó oportunidade hanesan ba hotu-hotu, i la'ós sé mak besik liu ba líder A ka, ba partidu A ka. Ita hakarak sistema ida ne'ebé bazeia ba méritu. Kona-ba ita fila fali ba polítika ne'ebé haruka ita-nia joven sira ba liur. Ha'u hakarak dehan primeiru katak, ai-fuan ka, badasa rai ka, ne'e servisu dignu. Ha'u mós uluk, kuandu estuda hela iha universidade, servisu iha restaurante, badasa rai. Ai-fuan ha'u la bá tanba dook liu husi uma, mas halo servisu hotu-hotu ne'ebé bele fó moris ba ha'u i bele fó sustentu ba ha'u-nia an. Ha'u hanoin problema loos ita kria sistema ne'ebé ita-nia joven sira bá fuu ai-fuan iha rai liur. Ha'u hanoin importante mak ita fó oportunidade ba ita-nia joven sira atu bele hetan mós sustentu ba sira-nia an. I ha'u haree programa ida iha rai liur, nu'udar ezemplu ida-ne'e. Karik ha'u la favór sistema ida-ne'e, mas saida mak ita iha daudaun mak ida-ne'e, to'o pontu ida ne'ebé ita konsege kria husi setór privadu, por ezemplu, kapasidade atu kria empregu ba ita-nia joven sira, ha'u hanoin ita buka, ao mesmo tempo que ita transforma, ao mesmo tempo que ita muda, ita uza daudaun sistema daudaun ne'ebé iha ita-nia alkanse. La haluha mós katak remittances, osan ne'ebé mai husi liur, karik señór ministru bele korrije, oh, deskulpa, señór Mamu bele korrije. Depois de ita-nia petróleu, remittances ne'e ida aas liu. Ne'e mai husi ne'ebé, mai husi ita-nia komunidade iha rai liur, mai husi ita-nia jovens ne'ebé bá servisu iha rai liur, sira haruka fila fali osan mai rai-laran. Ohin ha'u temi Fundasaun Maun ba Jovens de Dezenvolvimentu, tanba sá? Tanba ida-ne'e mós mekanizmu ne'ebé sira uza ba bele haboot sira-nia atividades entre sira, sira deside katak alin ida ka rua bele mós halo parte, servisu iha liur, ba bele hetan osan atu haruka fila fali mai, investe fila fali iha fundasaun, ba sira bele hala'o sira-nia atividade eskola infantíl. Ne'e mak ha'u hanoin importante atu ita kontinua kestiona i kontinua ezije katak polítika tenke boot liu duké ida-ne'e, mas ao mesmo tempo ita aproveita saida mak iha daudaun. Saida maka, ha'u karik kobre tiha ona perguntas hotu-hotu. Mas se iha tempu balu i karik ha'u iha ne'e ona. Obrigada. Sin, ha'u hanoin iha ohin ida Eugênia nian kona-ba oinsá, ha'u la hatene ohin dirije ba sé, mas timoroan barak bolu Xina boss, saláriu asesór ne'e aas hanesan lalehan, karik ha'u hanoin orsida bele fó na'in-rua ema ida bele halo intervensaun ba ida-ne'e. Mas antes ida-ne'e, ha'u hakat liu ba señór Roque atu hato'o intervensaun ba pergunta sira ne'ebé aproveita. Ok, entaun, quem fez as perguntas são dois jovens, sexo masculino, e dois de sexo feminino. É bom. Há 50 anos atrás, as mulheres não falavam. E agora já falam. É muito bom. Estávamos a deixar para trás metade da força humana, são as mulheres. Então, eu vou responder as perguntas. Três delas são na área da educação. Eu vou demorar um pouco de tempo para falar da educação. Eu faço parte, como cidadão timorense,